Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 25-31 Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş Başak Burcu'nda ilerliyor. Başak yeni ayı haftanın genelinde ışığını yavaş yavaş büyütürken hayatımızda da getirdikleri şöyle bir görünmeye başlayacak. Hedeflerimiz netleşmeye başlayacak. Venüs artık burcunuzda. Merkür de burcunuzda ileri harekette. Bu haftada daha bir güçlü, daha bir hızlı. Dolayısıyla aslında motivasyonunuz yüksek. Venüs'ün o iyicil etkisiyle birlikte cazibeniz de artarken hayatınızda biraz daha keyif, konfor, güzellikler, eğlence, sosyal yaşam, işte aşk, flörtler, buralarda da böyle kıpırtılar artabilir. Bir yandan da kişisel bakımınız, işte estetik, güzellik gibi konulara daha fazla yönelebilirsiniz. Hem kendiniz hem yaşadığınız mekanların da iyileştirilmesi, güzelleştirilmesi için şu sıralarda daha fazla güzel bir Venüs etkisi altındasınız, desteği altında.